Amasan, Pathen in phat pha eipeuva, Sunday school class banjom thei dinga damna eipeh cheh uvin, Pa Pathen thangvahna eipeuvin. Tunia i Sunday school class ding u ahile, simmun 25na, athupi mi athi teng ipi ti am ti hi ina seikhom ding u ahi. Lungchin chang ana simkhom u hitin. Tuni i simmun uva lungchin chang ding u ahile, Luke bung 23, chang 43na. Chuin aman ajah a, tahbeh a kaseipeh nahi, tunia gamloupi a keima toh i umkhom ding ahi, ati. Pathen in Bible chang sim u phatthei boh piu hen lang. Simmun masa chu i vetna ahile, thina. Tahsan chate chunga thina ipi ham? Ahilouleh, thina hi iti i lah diu ham? Ti ho ina seikhom uvin. Gavel vetna dingin, i hettheina ding uvin, point thum tobang ana veu tin. Simmun masa a chun, chonsetna, leisetna cheng ihi nalai jeh uva hi, chonsetna, leisetna cheng ihi jeh uva hi, thina um ahi dan ina sei uvin. Chubana, thina hi Pakai Jesu in khatvei teng le hiche thina hi ahin suhbei ding ahi dan ina sei uvin. Chubana thumna a chun, thina hi tahsan chate a dinga lhasetna hilouva kipana jo ahi. Ajeh chu Pakai kom i bel niu ahi. Thina hi leisetna i ngaicheng toh i kikhen uva lhasetna hijongle tahsan chate a dinga hi hoitah a i gel a hile lhasetna hilou ahi. Pathen kom i kinepnau aguilhun ni ahi jeh a chu thina hi kipana, ahilouleh Pathen kom i jot niu jo ahi, ti chu ina seikhom uvin. Tunia hi mi khat athi teng le ipi ti ham ti hi ina vetkhom ding u ahi. Thina jou a hi thil hung lhung ho, itobang ho, ahilouleh i lhagao chu hoilama che a, ahilouleh mi pengthah ho athi teng le ipi ti am lhagao, ahilouleh mi pengthah lou ho athi teng le ipi ti am ti pa chu tunia hi ina seikhom ding u ahi. Akhatna a chun, atahsan ho lhagao Pathen koma ache tauve. Mihem khat tahsan chate hi athi thi le, hiche alhagao hi Pathen koma ache tan ahi. Simmun masa a jong chun neokhat ina sei uvin. Mihem khat hi athi teng le, mun khat joh joh a alhagao hi ache. Vangam Pathen kom ahilou ahile, damun kiti. Khat penpen a hi mihem lhagao hi che ahi ti chu ina sei uvin. Tunia hiche bana chun neokhat hilchetna inei nom un ahi. Tahsan chate khat chu athi teng le alhagao chu Pathen koma ache ji tan ahi. Mihem khat chu athi teng le atahsa leiset a adalhah a alhagao Pathen koma kile kit ahi. Tahsan chate ithi teng ule itahsa u hi leiset a idalhah uva ilhagao hi Pathen koma che ji ahi. Simmun masa a ina seinauva chun thina chu ipi ham iti ahile, thina chu hinna, tahsa le lhagao kikhenna ahi ti chu ina seikhom uvin ahi. Hiche jeh a chu, hiche leiset a hi thina um teng le, ihinna toh, itahsa toh, ilhagao hi kikhen a, ihinna chu abei ahitan, itahsa chu leiset a idalhah uva, ilhagao hi achena ding dinga hi che ahi. Tahsan chate lhagao chu Pathen koma che ahi. Luke bung 23, chang 43na a chun ipi kisun am iti ahile, Jesun ajah a, tahbeh a kaseipeh nahi, tunia keitoh choldona gam noma i umkhom ding ahi, ati. Jesu Christa cross a akikhetbeh a chun, akoma dingpa koma chun Jesu Christa in, tunia hi vangam a noma i umkhom ding ahi, tin aseiyin ahi. Hiche chun ipi aseina ham iti ahile, hiche Bible chang a kona hetthei chu ipi ham itile, mihem khat, Jesu Christa tahsan khat athi teng le Pathen kom, alhagao Pathen kom che ahi dan mu thei in aumin ahi. Jesu Christa ama kamcheng tah a jong ana sei khat chu ahi. Pakai Jesu hung kit ding ni le leiset a idalhau, itahsau toh, ilhagao u kigom kitna kaithouva um ding ahi. Itahsau hi chomkhat na dinga leiset a hi kidalha a, ilhagao hi Pathen koma che ji ahin. Pakai Jesu Christa hung kit ding ni le, ahung kit teng le, mihem ho jouse, leiset a cheng ho jouse hi kaithou a um diu ahi. Hiche kaithou a um teng le, ilhagao toh itahsau chu hung kigom kitna, hitia chu tahsa puma kaithou a i um diu ahi. Itahsau natoh dungjuiya gotna le kipaman isan ding ahi. Chujeh a chu tahsa a thoudoh kit chu poimo ahi. Bible ivetna hile, itahsan abol, itahsa a ihin dungjuiya chu gotna, ahiloule thutanna lhung ding ahi. Itahsa chun Pathen thu man sanga, Pathen deilou lama hinkho aman nom jo am? Ahiloule, itahsa chun Pathen lungdei lam ahol a ahile, hiche dungjuiya chu thutanna um ding ahin. Tahsa beiya thutanna chang ding, ahilou tahsa beiya gotna kipaman chang ding kiti chu, abolpa panglouva, abollou khat gotna, ahiloule kipaman peh tobang hiding ahi. Hiche jeh a chu, itahsan abol dungjuiya kipaman gotna chang ding ihi jeh uva chu, itahsa pumpi uva ithodoh u chu angaina, chule apoimona khat chu ahi. Hiche jeh a chu itahsau, idalhah pau hi, khonung le Jesu Christa hung kit ding ni le, ilhagao u toh kigom khom kitna, itahsa pumpi uva ithodoh kit ding u ahi. Chubana, abana purgatory kiti thu hi ina seikhom ding u ahin. Purgatory kiti hi ipi ham ti hi ana ve masa utin. Purgatory ti teng le, tahsan chate chonsetna kisuhthengna mun chu purgatory kitin ahi. Tahsan cha ho chonset ibolnau, vangam lut ding kona kisuhthengna mun chu purgatory kiti ahi. Hiche hi Bible a kimu lou ahin. Hiche hoiya kona Bible a kimu lou a, hoiya kona hung kiladoh ham iti ahile, Second Maccabees bung 12, chang 42 le 45 a kona hi, hiche purgatory thu hi hung kiladoh ahi. Hiche hi Roman Catholic hon Maccabees hi Bible a apom u ahi. Eihon vang Apocrypha kiti hi Bible a kipom lou ahi. Apocrypha iti teng le New Testament toh Old Testament kikah a thu atamjo ana kijih ho hi eihon Bible a kipom lou ahin, hiche ho hi, hiche ho lah hi Second Maccabees, Maccabees jong hi jao ahi. Hiche Maccabees hi Roman Catholic hon Bible a asan jeh uva chu hiche purgatory mun, purgatory hi amahon atahsan lou a ana jao ahi. Hinla i Bible uva hiche purgatory thu hi khatcha akisun pon ahi. Roman Catholic ho chun mihem khat chu athi teng le Pathen kom ache masanga hiche purgatory muna hi suhthenga um ahi. Achonset man athoh ji ahi ti atahsan uve. Maccabees a chu ipi kihilna um am ti ahile, mihem khat chu athi teng le alhagao chu mi ipen thah vang uva chu chonset akibol jing ahi jeh a chu, hiche chonset lhagao chu vangam lut theilou. Anen ahi jeh a chu vangam alut theilou jeh a chu, hiche mi khat athi jou teng le purgatory muna chu achonset man chu athoh ji a, hiche a chu gotna chang ji a, agotna achan jou teng le vangam lut pan ahi ti chu, Roman Catholic ho le hiche Maccabees a kijih chu ahi. Ahile, purgatory muna gotna chu a-ol lom theina dinga, mithi ho dinga taona ahilouleh sum tamtah tah apeh jiu ahi. Hiche jeh a chu purgatory muna gotna chu neokhat a-ol lom theina ding ahilou ahile, taona pastor khat ahilouleh athempu hovin taona amanpeh uva ahile, hiche purgatory muna chu athohna chu oldom, ahilouleh chomdom ji, tia atahsan ji jeh uva chu, sum le pai hen lang, ahilouleh taona kiti hi, mithi ho dinga hi, amanpeh jing u ahi. Ahile, Bible in vang, mi athi tengle, purgatory muna suhthenga um ahi thu asei pon. Chule Pathen koma ache e ti Pakai Jesu kamcheng tah in jong asei in ahi. Ahinla Bible hi hoitah a ivet na hile, purgatory a mi aum thu asei kha pon. I Pakai u Jesu Christa jeng in jong, tuni le akoma umpa koma chun tuni le vangam a kei koma paradise mun a i umkhom ding ahi, tin asei in ahi. Hiche chun ipi avetsah ham iti ahile, i Bible uva vang purgatory thuhilna, ahilou ahile, mi athi jou teng le lhagao suhthengna purgatory mun kiti chu i Bible uva kisun lou ahi. Hiche jeh a chu, hiche purgatory kiti pa hi eihon ipom thei lou khat chu ahi. Ajeh chu ipi ham itile, i Pakai Jesu Christa jeng in jong, i Pakai Jesu Christa thuseina a kona jong, hiche purgatory aum lou dan, hiche lai mun aum lou dan chu hetthei ahi jeh a chu, eiho a dinga Bible hoitah a isim a hile, Bible a kona hi, Bible kijihna a kona hi pom thei ahi lou dan hetchet thei ahi. Chubana purgatory a lhagao suhthengna adih louna kit chu ahile, hichun Pakai Jesun eihuhhing nau hi lhinglou le chamkim lou aso ahi. Ahile, Jesu Christa in eihuhhing u ahitan. Hiche eihuhhing jou uva jong ichonset man uva ithoh thotho diu ahile, hiche Jesu Christan eihung huhhing nau, ahiloule isochat sah nau chu lhinglou tina ahi. Hiche chun Jesu Christa thohna le, ahiloule Jesu Christa eihuhhing nau hi alhinglou, ahiloule achamkim lou ti avetsah ahi. Hiche jeh a chu purgatory muna gotna kiti pa hi kipom thei lou ahi. Ajeh chu Jesu Christan cross chunga eiho khel a ahung thi a chu ichonset man jouseu apeh chai ahitan, khatcha avat um talou ahi. Hiche jeh a chu atahsan chan chu gotna chang talou a Pathen koma che ding kiti hi i Bible uva jong kicheh tah a imu thei u ahi. Jesu Christa in chonset man apeh chai tah jeh a chu, hiche purgatory muna chonset man eihon iga thoh kit ding u chu ngaicha talou ahi. Hiche a kona jong hi purgatory mun aum lou dan, ahiloule purgatory mun angaichat lou dan hi hetthei a um ahi. Abana chun, John bung 3 chang 16 na chu ivet na hile, atahsan chan chu huhhinga um ding ahi, ahi dan asei in ahi. Atahsan chan. Atahsan jouse chu huhhinga um ding ahi dan asei in. Chule, eiho chonphat vanga, chonpha a kisim hilou a, Jesu Christa chonphatna ikikoppi jeh uva, chonpha a kisim ihi jouvin ahi. Jesu Christa itahsan teng leu, eiho ichonphat jeh u, eiho thilpha bol jeh a sohcha ding hilouvin, Jesu Christa itahsan nauva chu, Jesu Christa chonphatna chu ikikoppi jeh uva chu, Pathen in chonpha eisim jou ahi. Hiche jeh a chu ichonset jeh uva gotna gachang ding hilouvin, ichonset jeh u, mi chonse ihi jeh uva, vangam che ding hilouvin, Jesu Christa chonphatna ikikoppi jeh uva chu chonse jong leu hen vangam iche ding u ahi. Hiche jeh a chu purgatory muna gotna, ahiloule hiche chonset sopthengna dinga, hiche purgatory muna suhthengna chu ngaicha lou ahi. Ajeh chu i Pakai Jesu Christa chonphatna ikikoppi u ahi. Hiche jeh a chu tunia purgatory dihlou dan, purgatory a chonset sopthengna hi Bible thuhil toh akitoh lou dan isei thei u chu hichan chu hintin. Aban ana ve kit u hitin, lhagao imu. Ahile lhagao imu hi ipi ham? Mi khat chu athi teng le, khohelouva uma Jesu hung kit teng le bou thou kit ahi. Ahile hiche lhagao imu iti thuhil hin ipi asei em tile, mi khat chu athi teng le, atahsa hen lang alhagao jong hi leiset a um den a, Jesu Christa hung kit kahsea athokit ni ahung lhun tokah a hi, hiche lhagao le tahsa chu um den imu ji ahi, ti thuhil khat chu lhagao imu ati pen u ahi. Hiche alhangpi a Seventh Day Adventist hon tuni chan a atahsan u chu ahi. Seventh Day Adventist hon achepiu le atahsan u chu ipi ham tile, mihem khat chu thi teng le alhagao chu Pathen koma che lou, meidil a jong che lou, leiset a hi thokit ni ngah a hi um den ahi ti chu amahon atahsan u. Hiche chu lhagao imu tia hi amin vo u ahi. Lhagao imu kihilna hi Bible a kisun pon ahi. Bible in vang lhagao Pathen koma kile kit ding thu asei jon ahi. I Bible hi hoitah a ivet na le, amasa a jong, amasa chetna jong chun ina sei uvin. Lhagao imu hi i Bible uva akimu pon. Ahinla i Bible hi hoitah a ivet na hile, mihem khat chu athi teng le, atahsa leiset a dalha a, alhagao hi vangam ahilouleh meidil a che ahi ti hi i Bible in kichen tah in thu eihil uvin ahi. Ecclesiastes bung 12 chang 7 na a chun, atahsa pheo leiset a kile kit a leivui suh ding, hinna hu hi eipeuva Pathen henga kile kit ding ahi. Hiche Bible chang a kona jong kichen tah a imu thei u chu ipi ham tile, itahsau chu leiset a kile kit a leiset a um ding ahin, hinla hinna hu, ilhagao pau vang chu eipe pau Pakai koma kile kit ding ahi ti kichen tah a i Bible, hiche lai Bible chang a pat a mu thei ahi. Iti phat le ilhagao u Pathen koma kile ding ham? Ahile, Pathen koma lhagao chu kile ding ahi ti chu isei tauvin. Ahile, iti phat le kile ding ham? Pakai Jesu Christa ahung kitna thokit ni le kile pan ding ham, ahilouleh iti phat na kile ding ham ti hi dohna bol thei khat chu ahi kit in ahi. Luke bung 23 chang 43 na chu ivet na le, Jesu in akoma pa koma chun, tuni a, atin ahi. Tuni a hi vangam a i umkhom ding ahi, tin asei. Hiche chun ipi avetsah ham iti ahile, mihem khat chu athi thi le alhagao achena ding dinga che ji tai ti hi i Pakai u Jesu Christa kamcheng tah a pat a jong hetthei khat chu ahi. Hiche jeh a chu i Bible u thuhil ho hoitah a ivet na hile, i lhagao imu kiti hi thuhil dihlou ahi dan mu thei in aumin ahi. Mihem khat chu athi jou teng le alhagao chu achena ding joh joh a che ji ahitai ti chu kichen tah a i Pakai Jesu Christa kamcheng hen lang i Bible uva kona jong mu thei in aumin ahi. Abana chun Old Testament a mithengte athi ho lhagao hoiya che am? Ahile Old Testament khanga mitheng ho athi ho chu alhagao hoiya che am ti hi ina vetkhom kit ding u ahi. Roman Catholic chun ipi atahsan am tile limbo ahilouleh limbus patrum kiti. Hiche lai muna hi athi ho lhagao chu aum jiuve ti atahsan uvin ahi. Hitobang ngaidan aum theina chu Jesu athi chun Hades meidil a agachen lhagao ho koma thu agasei e kiti ji ahi. Peter thot khatna bung 3 chang 18, 19 na chu ivet na ahile, Jesu Christa in meidil a agache a, lhagao ho koma thu agasei ti kiseina aum kha jeh a chu amaho hin hiche Old Testament a lhagao ho hi, hiche limbo ahilou limbus patrum kiti muna hi um ahi ti pa chu amahon atahsan khat u chu ahi. Hinla hiche hi Bible chang ahilouleh i Bible uva kona kimu hilou ahi. Ahinla Bible ivet na hile Pathen koma che u ahi dan mu thei in aumin ahi. Amasang a jong chun ina sei tauvin, mi lhagao athi teng le Pathen koma che ahi ti chu explanation tamtah ina bol tauvin ahi. Hiche a Bible a umlou ho sanga chu i Bible in ipi eiseipeh uvam tile, lhagao mihem khat athi teng le Pathen koma kile ahi dan chu eiseipeh uvin ahi. Tekahna dinga chu Elijah chu ivet na hile, Pathen vantil hon Pathen koma um dinga ahung pohtou u ahi dan mu thei in aumin ahi. Ahile, tua mithi ho mun khat a limbo ahilouleh limbus patrum kiti muna chu um ahiuva ahile, ahile Elijah holoi Pathen koma dinga agapohtou pau chu, ahile mithi ho jouse chu mun khat a umkhom lou tina hiding ahi. Hiche jeh a chu i Bible in ipi asei em tile, hiche limbo, limbus patrum kiti mun a um hilouvin, mihem khat chu athi tengle alhagao chu apepa Pathen koma kile kit ahi dan kichehtah a imu thei u ahi. Pakai Jesun mihaopa le Lazarus thusim aseina a chun, Lazarus Pathen kom Abraham angsunga aume atin ahi. Jesu Christa in Lazarus le mihaopa thusim asei jeng a hung chun, Lazarus chu Pathen koma um ahi dan, athi jou jou a chu Pathen koma um ahi dan mu thei in aumin ahi. Mun dang, ahiloule mun chom a um ahi tin aseipon, Pathen koma um ahi ti chu kichehtah a mu thei in aumin ahi. Hiche a kona hung ihet thei u chu ipi ham tile, mihem khat athi tengle alhagao Pathen koma kile kit ahi. David jengin jong Pakai in a tonsotna cheng ding thu ana seiyin ahi. Leng David jengin jong chun athi jou tengle Pakai angsunga tonsotna achen ding thu ana seiyin ahi. Psalm 23 chang 6 na ho chu ivet na ahile, Leng David in jong Pakai koma tonsotna achen ding thu ana sei ahi. Abana chun mithi ho itaopi diu ham? Thudohna khat ahung um thei in, mithi ho hile itaopi diu ham ti thudohna khat chu ahi kit in ahi. Mihem khat chu athi nia pat achena ding kicheh tai. Ahile taona a achena ding kikhel thei thil ahipon ahi. Mihem in chance inei. Ahiloule ichena ding mun ikhel theina phat chu leiset a ihin sung bou hi ahi. Leiset a kahin sunga hi vangam kache nom am, meidil kache nom am, ti pa hi keiman decision kakila a, hiche dungjuia chu kahin thei ahi. Kahinkho akichai ni chu keia dinga hiche decision kalah theina phat kichai ni ahi. Vannoi leiset a mihem jousen eitaopi jongle, kathi nunga chu kachena ding kikhel thei talou ahi. Hiche jeh a chu thi ho, mithisa ho taopi kiti chu aphatchomna um talou ahi. Tahsan cha khat athi le, ama chu Pathen koma che ahitan, taopi ngai talou ahi. Tahsan cha khat ahung thi tengle, ama chu Pathen koma um ahitah jeh a chu, eiho sanga, eiho umna, leiset chonsetna muna um hitalou. Pathen ima jouse bolthei, ima jouse neipa Pathen koma um ahitah jeh a chu, eiho umna sanga mun hoijo, mun phajo a um ahitah jeh a chu, eiho dinga hiche Pathen koma um khat chu taopi ngaicha talou ahi. Hiche mithi ho taopi hi Roman Catholic ho tahsan dungjuia purgatory a lhagao suhthengna, athohna diu, a-olnomna dinga abol u ahin, ahinlah Bible a purgatory aumlou dan hetthei ahin, angaicha lou ahi. Ajeh a ina seima bang uva purgatory, lhagao van Pathen koma che masanga lhagao suhthengna mun, chonset ho kisop thengna mun, purgatory muna athohnau, a-olnomna ding, ahiloule aphat achomdou theina dinga chu mithi ho a dinga taopina kiti pa hi um ahi. Ahiloule sumpehna, donation kiti pa, Pathen lungholna kiti pa hi um ahi. Ahinla Bible hoitah a ivetna hile, purgatory kiti mun, chonset kisop thengna, lhagao suhthengna kiti mun hi umlou ahi jeh a chu, hiche mithi ho taopina kiti hi ngaicha lou ahi. Abana chun, tahsan lou ho lhagao tonsot goh muna ache. Tahsan lou ho huhhingna ding lampi um talou ahi. Ajeh a kasei ma bang chun, mihem khat chu leiset a ihung sunga hi chance inei in, pengthahna chance inei in, ithi ding kon chana jong Pakai Jesu Christa ikisan a hile vangam ilut theina ding lampi um ahi. Ajeh chu eiho Eiho penthahna, ahilouleh sochatna pa hi, eima thilbol phat vang hilouva, Jesu Christa ngailutna vanga, tahsan vanga, sochat ahi jeh uva chu, ithi ding kon chan uva jong Jesu Christa ipom uva ahile, itahsan uva ahile, ngailutna vanga chu sohcha thei ihiuvin ahi. Idam sunga chun ijat chan chonsetna bol jongle hen, sohcha thei ihiuve. Ahinla, ithi nunga hi vang, huhhingna ding lampi umtalou ahi. Pathen tahsan lou khat chu athi ahile, ama dinga huhhingna ahina ding lampi umtalou ahi. Hebrew bung 9 chang 27 na chun, mihemte adia khatvei thi a, chujouleh thutanna lut ding ahi gotsa ahi. Thutanna lut ding gotsa ahi. Mihem khat chu khatvei thi a, hiche athina a kona chu thutan ding, thutan a um ding ahi dan chu gotsa ahi ti chu i Bible chang uva kichen tah in mu thei in aumin ahi. Hiche ithi jou teng uleh, eima thu umtalou a, hiche ihin sung uva itoh gao chu thutan a ikibol khum ding u ahi. Bible a thutanna kiti hi, idam sunga thil ibol ho a kon ahin, ithi jou a ithilbol a pat thutanna ding thudol imacha akipha pon ahi. Bible hi ivet na hile, thutanna kiti pa hi, leiset a ihin sunga itoh ga, ahilouleh ithilbol ho a kona hi, phat khat tengle Pakai Jesu Christa Pathen in ihinkho iman dan uva kona thutanna eibol ding u ahi. Hinla ithi jou uva, ithilbol ho a kona thutanna um ding ahi dan hi, i Bible uva khatcha, mun khatcha a jong akisun kha pon ahi. Matthew bung 25 chang 31 le 46 hihen lang, Rom bung 2 chang 5 a pat chang 10 chan hihen lang, Korinth nina bung 5 chang 10 lah hijongle, hiche ho chu ana sim leu hen, mihem hi leiset a itoh, ithilbol a kona thutanna chang ding ihi dan u mu thei in aumin ahi. Thi jou a Jesu sanna ding lampi aum nalai e ti tahsan hon, First Peter 3 bung 18, 20 na a Jesu mithi ho koma thu agaseina pansatna a aman u ahi. Hiche First Peter bung 3 chang 18, 20 na chu ivet na hile, Jesu Christa in mithi ho lah a Pathen thu agasei ti, thu agasei ti akisuh kha jeh a chu, hiche jeh a chu amahon atahsan u chu ipi ham tile, mithi ho ithi jou a jong hi huhhingna ding chance aum nalai e ti pa hi atahsan u ahi. Ahivanga amasa kasei ma banga chun, ivet na hile, i Bible hi ivet na hile, thutanna inei ding pau chu, thi jou a thutanna, thi jou a thilbol ho a kona thutanna kiti khatcha aumpon. Ihin sunga ithilbol ho a kona hi thutanna kichang ding. Chule mihem khat chu ithi ni a hi, ichena ding mun hi kiche ahitai ti chu i Bible a kona kicheh tah a mu thei ahin. Hiche pa hi thi jou a chance, ahilouleh huhhingna ding lampi um nalai e ti tahsan pa hi adihlou dan i Bible uva kona kicheh tah a mu thei khat chu ahi. Hiche Bible chang sung jeng jong chu ivet na hile, thi nunga phat pha mu kit ding Jesun khatcha hiche lampang thu aseina thu ima akisun pon ahi. Jesu Christa hiche a agache ti, hiche bou chu kisun in ipi chance um nalai ding ham, ahilouleh ipi ham ti akisun pon ahi. I Bible hoitah a ivet na hile, mihem khat chu leiset a ihin sunga bou hi chance, penthahna ding, ahilouleh vangam chena ding lampi inei u ahi. Mi khat chu athi jou tengle huhhingna ding lampi umtalou ahi ti pa chu i Bible uva kona kicheh tah a imu khat u chu ahi kit in ahi. Anina a chun, tonsot gotna chang ding ahi. Atahsan lou ho chu tonsot gotna hilouva suhmanga um ding ahi ti ngaidan hi dihlou ahi. Mi loikhat chun ipi ngaidan anei kit uvam ti ahile, atahsan lou ho, pengthah lou ho hi gotna chang ding u, amaho chu tonsotna gotna hilouva suhmanga um ding u tia hi tahsanna anei kit u ahi. Ahinla i Bible hoitah a ivet na hile, suhmanga um ding hilouva tonsotna gotna chang ding ahi dan u mu thei in aumin ahi. Tekahna dinga chun, Thuphon bung 20 chang 10na chun ipi ti kisun ham tile, hikoma chu amahon sun le jan tonsot tonsot geiya gim hesoh chungnung athoh diu ahitai. I Bible u chun ipi asei ham tile, amaho chu atonsot atonsot geiya hiche meidil muna chu gim hesoh athoh dingu ahi tin i Bible in kichen tah in asei in ahi. Pathen tahsan lou ho suhmang ding thu asei pon, hinla tonsotna gotna chang ding ahi dan u i Bible chang un kichen tah a asei khat chu ahi. Bible chang khat ana sim kit utin. Matthew bung 25 chang 46na a chun, chuteng amaho hi tantih neilouva talent man dia cheuva, midih ho vang tonsot hinna a lut diu ahi ati. Amaho hin hiche Bible chang jenga jong hin tantih neilou, tantih neilou kiti chun sot tah tonsotna toh kibang ahi. Amaho hi tonsotna gotmun chang ding, chule tahsan chate chu tonsotna Pathen koma cheng ding ahi dan hiche i Bible chang a kona hung kimu ahi. Hiche jeh a chu Pathen tahsan lou ho Pathen in asuhmang ding ahi, tonsotna gotna chang lou ding ahi ti pa chu gindan dihlou ahi dan mu thei in aumin ahi. Pengthah lou ho chu tonsotna gotna chang ding ahi dan i Bible uva kona kicheh tah a imu thei khat na chu ahi kit in ahi. Athumna a chun alhagao u gotna um pai ding ahi. Atahsan lou ho chu gotna in um pai jeng jongleu, atahsa u chu thokit pai lou ding, thutan ni le bou thokit ding ahiuve. Ajo a jong chun neokhat in asei tauvin, mihem khat chu athi tengle atahsa chu kidalha a, alhagao chu gotmun a che ding, atahsa vang chu thokit lou ding ahi. Solchahte bung 24 chang 15na chun, midih hihen, midih lou hile, mithi thokitna aume, ti katahsan in ahi. Midih hihen lang, midih lou hijongle, abona hi thokit ni le bou, tahsa pumpi pa hi thoudoh kit ding ahi. Ahinla alhagao pa vang hi, mihem lhagao pa vang hi, ithi ni le, Pathen kom ham ahiloule gotmun ham khat a hi che ding ahitai ti chu i Bible chang amasa in avetnauva kona jong kicheh tah a isei khat na chu ahi. Ahinla tahsa pa vang hi leiset a kidalha a thokit ni le bou, hiche leiset a idalhau itahsa pau chu hung thokit ding ahi. Atahsan le tahsan lou thokitna um ding ahi. Ahinla athokitna ding phat vang akibang lou ding ahi. Leiset a cheng ho jouse hi thokitna, tahsa a thokitna hi um ding ahi. Apengthah hen lang, apengthah lou hijongle thokitna um ding ahi. Ahinla pengthah ho thokit phat ahilou ahile, atahsan lou ho thokit phat, aphat vang chu kibang lou ahi. Hiche thokitna thu isei thotho ding jeh u chun, simmun ban hoa ihin sei tho ding jeh u chun hiche pa hi ina sei chen lou diu hintin, thokitna hi leiset a um jousen atoh ding u ahi. Hinla thokitna jouse vang akibanga tho lou ding u ahi. John bung 5 chang 28, 29na a chun, mithi ho lhankhuh hoa kona hung potdoh uva, thilpha bol chengse kaithouva hing diu, thilse bol chengse vang kikaithouva athu kitan ding ahi ati. Thilpha bol ho Pathen kom che ding u, thilpha bol lou ho vang chu thutan ding ahi, hiche thokit ni le tahsan lou ho jouse chu thutanna a ding ding ahi, thokit ding ahi dan, hiche Bible chang a kona hung kicheh tah a imu thei u khat chu ahi. Mihem khat chu thina atoh teng le, atahsa thokit nikho, atahsa chu thokit nikho a bou thokit ding ahi. Ahinla alhagao vang chu Pathen kom ahiloule meidil khat joh joh a che ding ahi. Hiche jeh a chu isei jing ma banga chu mihem khat athi teng le alhagao toh, atahsa toh hinna hi kikhen ahin, atahsa leiset a adalha a, alhagao hi achena ding dinga che a, thokit ni le alhagao toh atahsa hung kigom khom kit na hiche a chu kaithou a um ding ahi. Apengthah hen lang, apengthah lou hijong lang, abona kibang ahi. Ahinlah, thokit phat vang chu kibang lou ding ahi. Tuhin alhangpi a tuni Sunday school class u velvetna ana nei u hitin. Akhatna chun, tahsan cha khat chu athi teng le Pathen koma che ahitan. Hijeh chun purgatory muna lhagao suhthengna dinga gotna chang ahi kiti le, Pakai Jesu Christa hung kah a imu a, Pakai Jesu hung kit teng le bou thokit ding ahi kiti hi Bible thuhil toh kitoh lou le gindan dihlou ahi. I Bible uva kona kicheh tah a imu chu ipi ham tile, mihem khat chu athi teng le alhagao chu apepa koma, apepa kom, Pathen koma kile kit ahi dan mu thei in aumin ahi. Jesu Christa in aseina a kona chun, tuni le vangam noma i umkhom ding ahi ati pa chun, tuni athi jou jou le Pathen kom che ahi dan mu thei in aumin ahi. Hiche jeh a chu purgatory muna lhagao suhthengna chomkhat gotna chang ding kiti toh, ahilou le Jesu Christa hung kitna thokit ni kahsea lhagao imu kiti ho hi Bible toh kitoh lou, gindan dihlou ahi ti chu i Bible a kona kicheh tah a imu thei u khat chu ahi. Mihem khat chu athi ni le achena ding mun kikhel thei talou ahi jeh ahi. Chujeh a chu mithi ho taopeh phachom talou ahi. Mihem khat chu athi ni teng le achena ding mun khat joh joh ache tan. Eiho taopeh vang, ahilou le eiho thilpha bol vanga ama chena ding chu kikhel thei talou ahi. Leiset a ahin dan dungjuiya thutanna um ding ahi. Hiche jeh a chu mihem ho athi jouva mithi ho taopeh kiti chu aphatchomna khatcha um talou ahi. Tahsan lou ho athi teng Jesu akisan theina diu lampi um talou ding. Chule tonsot gotmun chu amaho a dinga gotsah a um ahitai. Tahsan lou ho hi athi teng le ajoa isei ma bang uva thina chu ichena ding mun kiche ahitan, hiche jeh a chu thi jouva chance um nalai ding ham, ahilou le huhhingna nei theina ding chance um nalai ti tahsan ihi khah uva ahile, vangsetna lentah inei ding u ahi. Thi jouva ichena ding mun u chu i decide thei, ahilou le i kigel lhah thei nau chu i hinsung bou a hi kigel lhah thei u ahi. Hiche jeh a chu thi jou phat le huhhingna nei theina ding lampi um talou ahin. Hiche huhhingna neilou a thi ho chu tonsotna gotna chang ding ahi. Tahsan chate hin atahsan lou ho hijongle, mi chu athi tengle atahsa leiset a dalha a, alhagao Pathen kom, ahilou le gotmun a ajot ding. Hiche a atahsa chu thokit ni le lhagao toh, alhagao toh kijop kitna thokit ding bou ahi. Ajon jong kasei tan, tahsan cha khat chu tahsan hen lang tahsan lou hijongle, mi khat athi tengle, atahsa toh alhagao hi kikhen a, alhagao hi achena ding ding, vangam ahilou le meidil che a, atahsa hi pengthah hen lang pengthah lou hijongle, leiset a kidalha a. Hiche chu Jesu Christa hung kithokit ni le, hiche lhagao chu toh tahsa chu hung kijop khom kitna hiche a chu kaithou a um ahi. Hiche jeh a chu thina hi simmun masa isei ma banga hi, thina hi lhagao tahsa ho kikhen ni ahi, iti pau chu hiche jeh a hi kisei ahi. Hiche ho chu alhangpi a tuni Sunday school class a iga sei thei u intin, isei khel, isei val um le Pathen in eingaidam untin, isei khah u aum ahile Pathen in ama a jungkhona thei diu, ahilou le athu a idin det theina dingun, angailha ho jouse ichan cheh uva dingin Pathen in phatthei boh peh tauhen. Kakipah e.